Kuyaqhubeka ukuvalwa okanye ukumiswa kokufunda nokufundisa kwisikolo samabanga aphansi sase-Isiseko eJabavu njengoko uqhankqalazo lwabazali namalungu oluntu lungena kusuku lwesibini. Abazali bafuna ukuba inqununu irhoxe esikhundleni ngezityholo zokuziphatha gwenxa kwaye batyhola isebe lemfundo laseRhawutini ngorhuqa inyawo ukusabela kwizikhalazo zabo. Bathi isikolo siza kuhlala sivaliwe de amagosa angenelele kwaye aze nesisombululo esifakalayo. Lungene kusuku lwesibini uqhankqalazo lwabazali abavale mba amasango wesikolo samabanga aphantsi isiseko kwindawo yaseJabavu. Aba ngabazali abanyanzelisa ukuba kususwe inqununu yesikolo esihlalweni ngenxa yobunkokheli bayo obugwenxa nokuba isebe lezemfundo laseRhawutini libamamele futhi libave. It's very disturbing because I can see even today abantwana bebazile bathi bazofuna uku-attend isikolo. Juba to ukuthi i-department ayifuni ukuza. So singazi ukuthi what's the reason ukuthi bangafuni ukuza la bazosinika the right answers esiwafunayo because we've been engaging nabo several times. Ababazali bafuna ukubamba intlanganiso nesebe kwaye futhi konyulwe inqununu entsha ngokungxamisekileyo. Thina sisuggesta ukuthi kahle both i-Department of Education ne-district asabafuni abantu umuntu esimfunayo nje u-MEC we-Education azazosixazulela le nkinga esibhekene nayo. Ngicela ukuthi i-department izoziphendule the right answers esiwafunayo so that the school can commence abantwana bazofunda because it's distressing for other parents ukuthi basale nabantwana endlini while they know ukuthi mabase esikolweni they are safe because emakhaya abekho safe. But so ukuthi sicela ukuthi izi department sifuna ize la. Ukusukela ngoko isebe lezemfundo laseRhawutini alikaphefumli kulomba. Kwiindaba zeSoweto TV ndinguNomzabalazo Mduka eJabavu.